sini Tipra Mothani part office no bangsur khaimani nor nasik baidi nadiko horni bagai kisang kongkha joto tul jokai sipka nor khasani borok joto tosonla nakisa joto ses bogadrani tuiko ainrok mohinjak angko khonang bogadrani dono khlumbui ang mati sanai bonomurke tonamda bini tamo bu suga ko mono borok sebai sipka joy bobagra joto ser kaise kon kaham kori kenor nungma nai he mo BJP roni kandof oro puno kori kha gana bidi tahuk song sini BJP khainai rok Tipra sa hingjang rok sini Uttar Maharanipur amchaini sini party office Tipra Mothani part office na tam khaika tabo tala rijak yakho